Bunlar gireceğiniz yerin planları. Giriş çıkışlar hepsi orada yazıyor. Bunlar da hedefinizdeki tim. Hepsini geberteceksiniz. Başımıza yeterince iş açtılar zaten. Mümkünse ilk bununla başlayın. Silahlar? Her şey yerine yerleştirildi. Ha, bu arada eylem bittikten sonra ne siz beni ne de ben sizi tanıyorum. Benimle kesinlikle iletişime geçmeyeceksiniz. Sonuç ne olursa olsun. Merak etme. Hiç tanışmadık zaten. Güzel. Umarım bu plan bir işe yarar. Yoksa bizim suyumuz da ısındı. Ne kadar adam varsa çağır. Bu iş bitene kadar evi güvende tutun. Ne olur ne olmaz. Anlaşıldı Samet Bey. Vay! Herkes jilet olmuş ha. Abi sen daha hazır değilsin. Oğlum hazırlanırız, ne var ya? 2 dakikalık iş. Önce güzel bir tıraş. Sonra patlasın flash. Bak bak, laflara bak ya. Abi eylem de geliyor değil mi? Gelecek tabii. Böyle güzel bir günde müstakbel eşini yalnız bırakmak olmaz. Tabii. Yalnız beyler ben bu işlere çok yabancıyım ha. Yani öyle böyle değil, bana yardımcı olacaksınız değil mi? Sen ne diyorsun ya? O işler çaylakıma ait. Ne de olsa antrenmanla daha önceden. Yani komutanım sıkıntı yok, hallederiz. Yüzük, düğün, çeyiz hepsini ben bir bir paket halinde anlatacağım. Sıkıntı yok. Dikkat! Hazır mısınız? Hazırız komutanım. Mücahit. Hazırım komutanım. Güzel. Hadi dışarıda bekliyorum. Nasıl? Ben ne yakışıklı oldum değil mi? He? Tamamdır. Eyvallah. Yalnız o değil de bu ödül işi beni bir gerdi ya. Niye bilmiyorum da. İnşallah bir sakatlık falan çıkmaz. Vallahi sahneye çıkarken merdivenlerden düşmezsek bir şey olmaz komutanım. Çok sağ ol Efe. Çok sağ ol, bravo. Gerginim diyorum, adamın ettiği lafa bak. Şimdi her adımımı attığımda daha da gerileceğim ya. Keşke Yavuz komutanımla Karabatak komutanım da olsaydı. Ah be, harbiden keşke olsalardı komutanım. Selam. Vay, ne kadar yakışıklı olmuşsunuz ya. Ne diyorsun ya? Gözlerimi alamadım vallahi. Yok canım, yani abartacak bir şey yok yani. Her zamanki halimiz diyorsun. Yani. Komutanım, biz çıkalım diyorum. Haydi. Siz de böyle olun eleman. Çok heyecanlandım da komutanım, pardon. Kusura bakmayın. Sarılabiliyor muyuz yoksa kıyafetiniz mi karışır? Gel buraya. Seninle gurur duyuyorum komutanım. Vallahi ben de benimle gurur duyuyorum. Senin gibi muhteşem bir kadınla hayatımı birleştirmeyi başardığım için. Eylem. Bir gün bana bir şey olursa
Beni böyle hatırla, olur mu? Üzerimde üniforma. Yüzümde senin bana verdiğin mutluluk. Yüreğime işlemiş suretin. Eğer bir gün sana bir şey olursa ben de ölürüm Fethi. O yüzden sen bunu bana değil, bizi hatırlayacak dostlarımıza söylersin. Canım. Ya beni niye getirdiniz ki buraya? Çünkü sen de asker eşi sayılırsın. Ama biz ayrıyız. Ama barışacaksınız. Ya hem bir şey diyeyim mi? Sen öyle Mücahit abinin sinirlendiği zaman yaptıkları şeylere bakma. Çok yumuşak bir kalbi vardır onun. Ben niye bu kadar heyecanlıyım ya? Vallahi ben bile heyecanlıyım. Keşke annem de burada olsaydı ya. O da görseydi babamı. Eminim çok gururlanırdı. Ya bu arada Karabatak ödülünü kim alacak? Ben alacağım. Kızlar da geldi mi ki acaba? Gelmişlerdir. Komutlar gelmeye başladı. Allah be. Benim dizlerim titriyor. Hiçbir yeriniz titremesin beyler. Çakı gibi olacaksınız. Emredersiniz komutanım. Olacağız. Heyecan var mı? Fena. Melisa da geldi. Uzman onbaşı Güler. Komutanın 5 dakika içinde yerinizi almanız gerekiyor. Bakan Bey de gelince tören başlayacak. Tamamdır. Sağ ol. Hadi ben de gidiyorum. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz.
Komutanım, tören başlamadan ben bir lavaboya gidebilir miyim? Hadi acele et. Geç anla. Bir sıkıntı yok değil mi? Ha? Jilet. İyisin iyisin. Maşallah. İyisin. Müthiş. Komutanım. Abin kadar olmasa da yakışıklı olmuşsun. Sağ olun komutanım. Efendim? Oğlum. Fethi. Anne? Nasılsın oğlum? İstanbul'a tayin oldun diye duydum. Hiç haber vermedin, gelmedin de. Gelmeyeceğimi tahmin etmişsindir diye düşündüm. Oğlum yapma ne olursun. Nereye kadar bu küslük? Ben senin annenim. Herkes anladım da bana yapma bari lütfen. Çok özledim seni. Ben de seni özledim anne. Çok özledim hem de. Anlatacak o kadar çok şey var ki. Oğlum benim. Ben seni günlerce, aylarca dinlerim. Yeter ki gel. Gel anlat oğlum. Geleceğim anne, söz. Hem sana müjdeli bir haberim var. Bekliyorum oğlum. Hem de dört gözle bekliyorum. Görüşürüz anneciğim. Geliyorum. Erdem komutanım, yerinize geçebilirsiniz. Tamamdır. Dövmen güzelmiş. Sağ ol. Bir dakika beklesene. Kimliğini görebilir miyim? Yanımda değil. Bekle o zaman.
Fethi nerede? Evet ya, o nerede? Allah kahretsin. Sayın Bakanım, Sayın Komutanım ve değerli konuklarımız. Sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimiz, özellikle bugün 104. yılını kutlamış olduğumuz Çanakkale Zaferi şehitleri adına 1 dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Sakin ol. Kaç kişisiniz lan? Ha? Konuş, kaç kişisiniz? Sayın Özel Kuvvetler Komutanımız Korgeneral Levent Tunca Anar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Bakanım, Sayın Komutanım, değerli misafirler, bugün burada bu anlamlı günde 7 düvele Çanakkale geçilmez dediğimiz böyle bir günde aranızda bulunmaktan ve bu kahramanların komutanı olmaktan şeref duyduğumu belirtmek isterim. Bildiğiniz gibi Türk Silahlı Kuvvetleri erinden en yüksek rütbeli subayına kadar milletinin ve devletinin hizmetindedir. Az sonra huzurlarınıza çıkacak olan bu kahramanlar da hayatlarını hiçe sayarak gece gündüz demeden sınırımızda ve sınır ötesinde hainlere ve alçaklara göz açtırmamak için mücadele etmektedirler. Bu ülkenin insanları onları zaten takdir ediyor. Ama burada alacakları nişanları da
sonuna kadar hak ediyor onlar. Teşekkür ederim. Oğlum nerede kaldı bu adam? Ödül töreni başladı. Bilemedim komutanım, en son tuvalete gitmişti. Panik yapmayın abi, gelir şimdi. Yavuz. Efendim, baskın var. Sadece 2 kişiler, halledemiyor musunuz? Çalışıyoruz efendim. Boşuna para veriyoruz size, boşuna. Çık dışarı, halledin şunları. Emredersiniz. Piyade Albay Erdem Kaçmaz'ı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Ödülünü vermek üzere Sayın Bakanımızı sahneye davet ediyorum. Sağ ol. Piyade Başçavuş Ateş Acar'ın beratını Albay Erdem Kaçmaz alıyor. Kendisi şu an görevde olduğu için törene katılamadı. Lan! Çıkarmayacağım lan sizi buradan! Çıkarmayacağım! Hiçbirinizi canlı çıkarmayacağım! Tamam. Piyade Üst Çavuş Mücahit Serden Geçtiği ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Tebrik ederim. Sağ ol. Samet! Samet! Burası temiz komutanım. Ben geldim Samet.
Hepsi nerede kaldı? Bilmiyorum ki komutanım. Tuvalete de gitti, hala gelmedi. Piyade uzman çavuş Mansur Yüksel'i ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Ay delireceğim ya. Nerede bu adam? Vallahi ben de merak ettim Eylem. Ben bir gidip baksam mı acaba? Gelir şimdi, merak etme. Ah be Goncam, neredesin? Kimse yok mu burada? İçeride silahlı adamlar var. İstihkam uzman çavuş Feyzullah Altıparmağı sahneye davet ediyorum. Burası temiz komutanım. Samet, buradan çıkış yok. Yardım çağırıyorsan onlar gelene kadar ben seni öldüreceğim. Burası da temiz. At silahı, at! At! At silahı! Ulan şu haline bak, fare gibi saklanmışsın. Oğlum avcı. Buradan sağ çıkmak artık sana haram. Bu herifleri geçirmeyeceksin buradan. Piyade uzman çavuş Gökhan Boyvelen'i ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Sol. Bu kadar adam birini öldüremedik. Her şey mahvolacak. Çabuk, çabuk gidelim gebertelim şunu hadi. Hadi.
Yavuz, ne istiyorsun benden? Ben bir şey yapmadım. Yaptın. Yapmaya devam ettin, durmadın. Benim vatanımın, vatandaşımın canına kastettin Samet. Şimdi sana bir kere soracağım. Saldırıyı nereye yapacaksınız? Ne saldırısı? Elveda ailem. Sana söz verdim, biliyorum. Kısmet değilmiş. Olmadı. Üzülme. Ne olur üzülme. İkiniz gidin, bu işi bitirin. Türklerle uğraşılmayacağını hala anlamadınız. Komutanım, üst çavuş Fethi Kulaksız yok mu? Buradaydı. Herhalde rahatsızlandı. Tamam. Nerede oğlum bu adam? Çoktan gelmesi lazımdı. Ben bir kere soracağım dedim mi? Bir kere sorarım. İkinci bir şansı verecek günümde değilim. Söyle. Söyle lan! Söyle! Lan konuşsana! Ödül törenine. Sizinkilerin oraya. Ama çok geç kaldınız. Kim arıyorsun komutanım? Erdem komutanım. Ben de polisi arıyorum. Lan!
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. Hadi biriniz açın şu telefonu hadi. Atlayıp gidelim komutanım. Yetişemeyiz, çok uzun sürer. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Eylem bari sen aç hadi. Kimimiz nişanlı, kimimiz Efendim? Eylem beni dinle, kimseye ulaşamadım. Oraya bir saldırı olacakmış. Hemen orayı boşaltın, töreni de iptal edin. Duydun mu? Yo, burada her şey normal görünüyor. Çanakkale üstü duman. Fethi yok. Ne demek yok? Fethi törenin başından beri yok. Üstü duman bürüdü. 13. fırka Hakka yürüdü. Yerlerinize! Of gençliğim. Son olarak bir askerimiz daha vardı ama sanırım kendisi rahatsızlandı. Üst Çavuş Fethi Kulaksız. Burada! Fethi. Fethi! Komutanım, dün başaramadılar, bugün başaramadılar, yarın da başaramayacaklar komutanım.
Fethi. Komutanım. Fethi. Fethi. Komutanım. Fethi. Abi. Abi! Eylem. Goncam sana... Sen Allah'a emanet. Abi! Komutanım. Komutanım. Kardeşlerim. Her zaman dediğimiz gibi vatan sağ olsun. Fethi hayır. Fethi gitme. Hayır Fethi. Fethi lütfen. Komutanım! Komutanım! Fethi hayır. Komutanım! Fethi hayır. Fethi nereye gidiyorsun? Fethi gitme. Fethi. Fethi lütfen. Hayır Fethi. Fethi hayır ne olur hayır. Fethi nereye gidiyorsun? Fethi gitme. Fethi. Fethi ne olur hayır. Hayır Fethi. Fethi gitme. Fethi. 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 Fethi ne olursun gitme Fethi. Fethi lütfen. Lütfen. Lütfen Fethi ne olur gitme. Fethi. Fethi hayır. Fethi. Fethi. Dikkat!